Assalamu alaikum, bout din baade házir gora bái, Allah, alhamdulillah. Aijja lóti inshallah fottí din saiyum English speaking course loiyaré házir óiyi dé, episode 46, yar age 45 ói giyé. Beci important, fosón laiggé dé óile, ki zoruri dé, buzó dé óile share goriba. Number 1 ammá sai, I'm feeling unwell. Translation ammá sai, mottú bála no lager, mottú bála no lager, gaa mazé ocanti lager, en hoó dé óile, I am feeling unwell. Number 2 ammá sai, I am feeling dizzy. Translation ammá sai, mottú matá gurar, gaa mazé matá guraile matár mazé ki hoiyum, I am feeling dizzy. Number 3 ammá sai, I am on leave today. Translation ammá sai, mui aijja cutkit. Ar uggwá no hoi, aijja mui cutkit asóm bera, en hoó dé óile, I am on leave today. Number 4 ammá sai, don't back out now. Translation ammá sai, fissá no zas ehón. Ehón ar fissá no zas, bazi en hoile ki hoiyum? Don't back out now. Number 5 ammá sai, if so, drop him there. Translation ammá sai, héen ódde óile barai de goi hítare héçe. Toi honó uggwá maincé zodi en hoó dé óile mui uçó zomot dua, héen ódde óile hítare héçe barai de goi na. Agottú héen hoi dua foribo, héen ódde óile. If so hoile, héen ódde óile, drop him there, héçe hítare barai de goi, barai de onor hoó dé drop. Number 6 ammá sai, I feel sad for you. Translation ammá sai, mui tor hín buzóm, mui tor perecani buzóm bera, tolla mottú ocanti lage, tor hín buzóm, en hoile, I feel sad for you. Number 7 ammá sai, you are taking too long. Translation ammá sai, tui beci deri goror, beci deri goror bera, you are taking too long. Number 8 ammá sai, as you please. Translation ammá sai, onottú gom lage dé héinla goró. Kene kene dé asé maincé hoó, endilla daily life mazé ói zagói. Te yián gorinné, en gorí mukká onottú gom lage dé héinla goró na. Te en hoó dé óile as you please. Onottú ziyán gom lage yián goró. Onottú haçe dé héinla en hoó dé. Number 9, please chill down. Translation ammá sai, meherbani gorí nizam mar. Ebe, meherbani gorí nizam mar sana bera, en hoó dé óile please chill down. Number 10 ammá sai, all is over. Translation ammá sai, sab hótom. Ar uggwá no hoi, kene kene ekkán haz goille mukká mistake ói zaile, na cíki sab hótom. Ar fura giyé, sab hótom. Ar goriba nai hoile ki hobo? All is over, sab hótom. Number 11 ammá sai, it serves you right. Translation ammá sai, tui híyanor laikká, ar ekkán di dé héinla ó foredde tottú. Ar uggwá kene kene no hoiya, bazi mottú bera en óiye bera, ó bazi beci gunari háiye, en ten hoiye, tottú híyan ó foredde, tui híyanor laikká bera, gojjes kalla, tottú héinla ó foredde, en hoile it serves you right. Tottú héinla borabor óiye dé, borabor thík óiye tolla en hoó dé. Number 12 ammá sai, fold the towel. Translation ammá sai, baz gor toilagan. Toilaganore zodi baz goitte hoó foredde óile fold the towel. Towel or zahama ziyán óibo goi ano dé óile fold the paper hoile habosgan baz gor, baz gor olla anibo dé fold. Fold the towel hoile toilagan baz gor. Dui tui bade cuar di bade baz gor di bari. Number 13, soak the clothes. Translation ammá sai, dufai biza horgin. Hotúnot hoiyum en hoó dé óile hor dóiballa buli dé asé, boulomma faní loiyaré engori dufaiyaré tula no fore né, dufa de íbaré hobo dé soak the clothes. Number 14 ammá sai, wring the clothes. Translation ammá sai, musor horgin, ela hororé bizaiyo, bizai bade dui tui bade ela musor ana fore. Musoribolla hoiyum dé wring the clothes, horgin musor. Ate dóri musor diba. 15 ammá sai, come to the point. Translation ammá sai, osol hotát ai. Ar uggwá no hoi hotá hoite hoite ar altu faltu hoise, main hotá no hoi ar oinno hotá hoi zai giyói. Etún ammá de main hotát aiyó bái, osoli hotát aiyó hoile ki hobo? Come to the point. Alhamdulillah, aró beca beci zoruriya sentence ókkol dola goijjí niya English speaking course nearly 50cán foijjonto deháiyum, beca beci zoruri óibo. Onoráttu faite mone hoó dé óile comment, like, share, follow goriba diri. Assalamu alaikum.